Abantu ababholisha emisebenzini benza kubi inyani emhlabeni. Imisebenzi esiyikhangele silila, imisebenzi esiyithandazeleyo sikhala, singayifumani. Umuntu azokubhulishela uba uyeke. Yo, last year unyaka uqale nje kahle shem, uqale ethembisa, yabo bendisandla oqala ukusebenza. Ngonyaka ophelileyo ekupheleni bekudala ndikhakhaza ndikhayela umsebenzi ndingawufumani, ndazowufumana umsebenzi. Okay, ya right yonke into man, yabo. Ya right yonke into. Ndabuya ngoFebruary. Kwamnandi man, ndabuya ndazobona umntana. Ndaphinde ndahamba. So kuzoba khona umcimbi ekhaya ngoApril. Ndifowunelwe nyani uba mandibuye, nditsho ke mna kuba bendisandla usuka apho, yabo. So andizukwazi ukubuya nyani, andinamali. Yabo, kuthiwa hayi ibuya mani ukuba nezanto zoba ucengwe. Ndacenga nyani ndabuya. Kanti ndizonkulwa. Sharp nda-attend umcimbi ngalamini yokuqala. Oba busuku ngalamini ndabethwa. Ndapakisha ibheki zam, ndabuyela emva. Xa ndifika emsebenzini kunzima kakhulu. Kunzima kakhulu. Manager wam yayingathi kubona ingathi yayingathi ndigayelwe ikaka apha ebusweni. Yayingathi ndigayelwe ikaka apha ebusweni and wayevele nje but wawes. Ngoku ndifika cinga enhlizweni yam ndifile emphefumulweni. Ndifile emphefumulweni lento yenzeke ekhaya and ndizixelele ngelo xesha elo. Kulapho ndazixela khona ba futhi asoze ndiphinde ndibuyele emva. Ndiqibile ngabantu. So endaweni ngoku engathi befamba kulapho ndizofumana khona nje lanto yoba ndibe right kuba umsebenzi wami bendiwuthanda shema ndifuna noxoka. Kanti ndiza kwesikhulu isigaxa. Xa ndifika imanager yami ngathi ndikakele ebusweni. Sharp ndinyamezele futhi yazi. Ndinyamezele ndisebenze kuba ndiqonda uba ndizawuthini xa ndiyeka umsebenzi. Xa ndiyeka umsebenzi ndizawuthini. Sorry ndiyandaphazanyiswa ngumntana. So kanti okay, so into endiyivayo kukubana khona umuntu ompimpe engam, yabo. Masukhona abantu bakhotha imiva your boss. Soze ndiyenze ke mina ke lonto le andisoze mna shame. So apparently lo muntu lo, yabo, wayezicingezelela emsebenzini. So ucingezelela ngegama lam. Ngoku mna andisoze mna ndihambe ndiyocingezelela la manager nam enzela uba ze ndibe kwi-good books naye. Ndize emsebenzini apha andizanga uzoba kwi-good books nomuntu, yebo. And naye ngolwazi lwam uqeshiwe. So kutheni lena sizawuthi sikhothe wena jo. So ugeli yamsebenzela ke lonto leyo, yabo. Kuba ndaqala endichukela mano manager endichukela. Waqala uqala kwakhe wandibuza ngento ene contract yam tonton. Lo muntu lo ufike ndilapha ke. Yayiva. Ufike ndilapha. So wandibuza ngento ene contract yam kwathini. Yabo. Yaqala lapha ke ngoku asoyiva iba i-contract yam akazukwazi ukundixotha. Yabo, nobebezama kuba wayefuna ukundixotha shem. Esithi uba ixesha lam liphelile ntonton. Befama ndiyayeka ngoku. Ndathi ke mna hayibo i-contract yam ayithethi kanjalo nje. Ithi i-contract yam. Watshintsha ebusweni. Sharp. Yaqala lapho ke ngoku yonke lento yakhe yokundihlukumeza. Qala andishotisela imali yam ingezi yonke kuba ndandikhala emsebenzini and ndandingese ndikhaliswa yile nto bandiyenziwa pha yonke. Ndikhaliswa nale nto yenzeke emva. Uba uphinde ndizokwenzekelwa into ezinje ebuhlungu ke ngoku into uba ndiqhathwe emalini yami endiyisebenzeleyo kanzima. Ndikhale va. Ndibe ndiqonda uba ndiyakhumbula futhi ndade ndatsho kwenye colleague yam ndathi ke ndangayithethi imosi loo nto leyo uba kwenzeke ntoni emva, yabo. Abantu bebendazi nje uba bendigodukile ndiye emcimbini tonton. So ndade ndatsho ke mna ndithi yazi uba bekuthiwa lo mama uyayazi into endigoa through yona ngengayenzi lento. Oko basebenzise nje ubuntu. Kuba ndiyabonakala ndiyagowa okoqala. Uyaphinda futhi. Uzibonile uba akazukwazi ukundihlukumeza ngenye indlela, wandihlukumeza ngemali yam.
Sharp. Yenzeka man lento inoba waphela uApril. Waphela uApril. Waphela uMay. Zangaphela uMay. Waxothwa. Waxothwa. Yanguye oshiya mna. Okay, fine. Kwanyewa emhlabeni still. Ndabe kodwa ndiqonda ba ndinalanto ipholile apha ngaphakathi. Nalanto ipholile apha ngaphakathi. Ndatsho ndahamba asoxothwa. Ndatsho ndahamba. Ndafumana umsebenzi kwenye indawo. Man, andiyazi lanto uyabona ilifa elimnyama xa sele liphezulu kwempilo yakho. Ilifa elimnyama xa sele liphezulu kwempilo yakho. Likucumza ngosowucumkile. Yo. Sharp. Ndafumana kwenye indawo ndasebenza. Na apho ndenziwani zebhuli. Hey guys, yo. Bethunana nenza kubi emhlabeni andingase ningafa. Ukuba wakhe wabhulisha umuntu emsebenzini okanye wokho wazicengezelela kwiboss yakho ngomnye umntana. Uba awukazibona uburongo nangoku and usaqhubeleka usayenza lonto leyo ingasufe kuba le misebenzi siyifundela kanzima, siyifumane kanzima, sikhalile, salila ogqiba kubekho wena ozawuzozibusela ngokungathi esisonka sifunwa nguwe wedwa. Ngokungathi into ingawe. Ngokungathi wena kufuneka kuphangele wena wedwa. Niyonyanyisa zibhuliza semisebenzini, niyonyanyisa. Nani busa oboss ngabantu, niyonyanyisa. Ndixela ba ukusukela ngoko mna icareer yam zange ndiphinde ndiyibone ngalandlela ndandiyibona ngayo. Zange and akekho omnye umuntu onozandiconvince ubana kungcono lento ndayifundelayo. Ndinako ukuzisola but andizisoli kuzisola kuba ndiyayazi ba into ilapha ezandleni zam. And ndingaya kude yabo. Soze ndiphinde ndiyokusebenzela company yamntu. Ndingase ndiyamntu osebenzela futhi soze ndiphinde ndiyokusebenzela mntu. Soze. Ndixelela ulala ngesante namanzi. Soze ndiphinde. So ndihlukumezekile mina emisebenzini. Mind you, andisebenzanga neminyaka, andibali iminyaka mina ndisebenza. Noba ngunyaka onenyanga. Kodwa Yo. Ezinye andizibalanga. Ndisezosiya ndikhumbula. Ndizobuya nezinye. Okay. Khumla ngebirthday yam. Yabona ngebirthday yam last year. Umuntu akafi ngumgogo. Ongazaka ufe mina ngalamini. Umuntu akafi ngumgogo. Ndaqala ukhala nge-27. Ekseni futhi ndiyaziva manje akukho into ihlanganayo. Yabona bona ndingenamntana ngena ndizibulele. Yayiphinde yabuya la nto yofuna ukuzibulala ngela xesha. Yayiphinde Dakha ukuve ukhale ibe ngathi ingasavakali noba le ndayivale apha ligaqa. Ikhona mosela gaqa le libekho. Kwakungathi kuthwe kwangakho gaqa. Yayicinezelekile qha le ndawo. Andityi ngakhala. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Lady shares a heartbreaking story. So she was bullied at work. Uze wayekela umsebenzi indlela bekabhulishwa ngakhona wathathola lomnye umsebenzi. Nakhona lapho uthi kwaba kufana nje nasecaleni nakhona lapho baqhubeka bambhulisha. Uthi kubhulishwa emsebenzini into lebhlungu ngendlela lesimanga. And we've been hearing bantu
bakhona bathetora tabo tokubhulisha emsebentini ukuthi emsebentini bababhulishile lo mnye uze wayekela because it was just so toxic bekangasakhona ukumelana naloko. And it's just so sad because sonke silana sifuna umsebenzi, we are all here to work, isitobeka khona kubeka tingwa etafuleni, but masombhulisha like why are you doing that? It's just so sick. Nje do comment your thoughts down on the comment section. Have you ever been bullied when at work? Comment your thoughts down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.